Bismilláhir Rohmánir Rohím. Assalámu aláikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Aziya Maricor 11 tarík, Romzanor takriban 11wá. Hás goríyaré ze Arkanor zobinoré añára laporwair dara zeddúr kodor gorá foittó, héddúr kodor gorí nofarónor dara cáyed Allah añárálla naras ói dóit fare. Híanolla Arkanor zobinottú añára bedohól ói giyói, zate Arkan lage, zate zobin lage, zate nizor fuainzáindoré zobin sinái diya foré, woton sinái diya foré, hítara bekkún Allattú magiba bóliyaré muiyó hás goríyaré acá ummid rakír. Bangladecór zobinottún 34, 35cán kemottún kessú ulama ekram ókkol, kessú mastor báiyain, nojuwan báiyain óit fare, Arkanor zobinolla bicí fet furedde héndilla óit fare. Hás goríyaré murobbi ókkol, hítara repatriation óibolla héndilla goríyaré kessú Arkanor zobinor mazé wafes zaibolla. Te héndilla goríyaré kessú koumor muúntu message diyé de héndilla dahá zar. Bangladecór zobinor mazé zetará híjrot óiye, ítararé héndilla ekkán jozba foida gorí dedde. Hotá hoité uán saidde ruwa. Bangladecór zobinor mazé híjrot óiye onoráre bala zuriyaré hono ba Arkanor zobinor mazé clear báfe mari féli nofaittó ya. Zettór mazé sinaré mumikká diyaré tíyaita, yián woton en hoódde óile doriyar moijjé de hédun nomoitta falla mori sabi. Sina lagai diyaré technology zomana duniyairé dahái faredde ottót 2012r hín uddá dekkí hísabe 2017r gín ki nodekíto, nodekíto. Sina lagai diyaré yián añár dec en hoiyé dóiyalla maincóttu córom lage matiti. Tó mozlum hísabe, dáiyo hísabe, hítara no mate dóibo, se sina lagai ita bóliyaré matito. Cáyed óit fare Allarttún, zedún Allar hañsé ummid no rakó, hédun duniyar hañsé, zetarár hañsé ummid, acá ummid raikkó, cáyed hítara no dáita bóli matito. Baharhal hotá óilde, Bangladecór zobinor mazé ettóttor ulama ókkol bóli hoiyaré ziín dái óiya, ehón repatriation óibolla bóli hoiyaré ziín koumoré ekkán tosolli dór. Murobbi ziíne, mastor moloi zanoiya kuwalaiyaré baire loiya ítararé hoitó saidde riya. Hóraf no hoóir, onorá decór entezaror mazé asó de hísabe, decór dhake hísabe, baade onorá bec buzóiya, híyan mani loilam. Bangladecór mazé híjrot óiyaré onoráre Bangladecóre gosáiya héndilla mikká tuáñra añára hoói no fari fán héndilla goríyaré uggúa decór uggúa worldor ziba uggúa kanun asé, hé torfóttu Bangladece afatote mottusoror hálotor mazé gosíl óiye fán falla. Repatriation gorá forer en hoódde óile rule Bangladecór táa foribó falla. Onoráre ki Bangladece yián ejazot diyé de niki añára repatriation ói zaiyum boi? Ar hámaha repatriation ówa forer en hoódde óile Bangladec dec yiánottú uánor mazé gosái diya forer en hoódde óile Bangladece yá duniyaiye milaiyaré gosái dibo dibo honnúa haré. Girós honnúa asé ehón Arkanor zobinor mazé. Ehón Arkanor zobinor mazé añára tabbe gorí, dalali gorí, hítararé boli banai diyaré, añára gulam boni, hítararé girós banai diyaré, héndilla húdun dhahañit asé dé, girós nái. Honó ekkán sis gosái dite girósore diya foré falla, moloin dam diyaré, Mog Bormar dalal no boinno na. Koumottún bout gorí hoité, hoiyátti córom lage, tuáñrattú goríte córom no lage, en hoódde ehón ar yián ziyán repatriation goríbolla gorór híyan mumkin dalali óit fare, dalali kiyá? Dhahañit Mog zibá asé, zalem ziín asé eriya, ziín dhahañit ókkol asé, Mog bagi, hítararé ekkán mozbut óibolla, kurisít boibolla ekkán zoriya banai dór fán ottó ya. Hítara ehón kurisít boi no farer, bile bile dór farar. Zettór mazé tarár under óiyaré repatriation óiba, duniyaiye hítararé mani loibolla mojbur ói zaibogói. Toi híyan honó plan loiyaré gorónne, ze zagar mazé zaiyaré Dhaktor Yunus sáb boiccé goi zaga híyanor ítara yó hoi fare. Toi híyanor mazóttu onorá duadi goródde tokriban giyalla falla, Mog bagiré kurisít bua gorai diballa falla. Héndilla mikká lager. Toi acá gorí de búl no goijjó, búl goille cúndor no óibo, moloir namot, mastoror namot, zanoiyar namot mazé búl gorór en hoódde óile no zanoiyaiye laha maille mottó duk fa. Zibá Mog bagi asé, hítara kurisít boi no faredde híyan, tuáñra hítarar under e zodi repatriation óibolla sór en hoódde óile taráre lari sariyaré kurisít bua gorai dibolla ekkán plan program héndilla goijjó de héndilla diya yián. Tuáñrar honó ekkán háir nái. Ar tuáñrattú repatriation endilla zoldittú zoldi ói zaga forer en hoódde óile fit lagai diyaré, duñr diyaré dai aito honó hoiyé. Toi mui zeddúr buzí faron, koumor ham goríbolla title duwá maincóttu, duwá team ottú asé de. Uggúa YC torfóttun zibá DG banai diyé buli hoór, uggúa koumor ham goríbolla híbattú asé de héndilla dahá zar. YC torfóttu zibá murubbi duñribó, YC torfóttu member ya ze honó uggúa member duñribó license loi, ejazot loi, híbattú asé de héndilla de koumor ham goríbolla. Híyattú aró agottú asé de Arkanor zobinor mazé zetará jane male laçí átot loi duñrer, ham gorér, self defense gorér, hítarattú asé de koumor ham goríbolla. Zeddúr mui buzóm ora, abar no buzíle, híyattú aró bec buzíle hoói diba diri, osubida nai. Koumor ham goríbolla license ya tákok no tákok, hók asé de koumor ham gorír en hoibolla Arkanor zobinor mazé laçí dóijje de hítarattún. Híyar fore zibá gulami, zibá zindigiré fosón goré, zibá ar zone dec loi dibo buli hoiyaré, zibá uggúa duniyai loi uggúa dialogue gora fore, héça hottú YC r zibá DG asé buli hoór accíl, híbattú ham asé. Koumor ham gorír en hoibar hók asé de. Toóle báiyain, rukawot no bono. 90% supporter zodi tuáñra furaito sór en hoódde óile, 100 bosór zodi Ruáingar nosol muúmikká táker en hoódde óile, Allaye zodi duniyair mazé 1000 bosór, 2000 bosór nosol zodi duniyair mazé kaim táker en hoódde óile, Ruáinga koumor tonzim buli hoiyaré ziyán Allaye hoiyé, Allar nobiye goijjé, héndilla Ruáinga koumottú gorá foribó ham yían wujudor mazé no zaibó. Kiyá? Bodola ki bodola héndilla asé, insánor fitorot héndilla. Tuáñra zodi 90% supporter zodi endilla rukawot bonor en hoódde óile 90% supporteror bútottu tuáñra rukawot boniya táibo. Tuáñra ekdin zodi sóccaye ham goitté soór en hoódde óileyo, hédin tuáñra rukawot boniya táibo. Kiyá? Bodola Allar torfóttu óibo yían. Toóle acá gorí de, híyanottún basiyaré. Main moksod ki? Añárar target ki? Híyan ammá mehénnot goillé beci behétor óibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.